My people, e don settle. Hey, soldier man don come out for a very dark man for video wey e do say when one soldier man say he go collect the person girlfriend. He go collect your girlfriend. You see am? So make una listen to wetin the reply wey soldier boys reply a very dark man. No be small thing, my people. Please don't forget to share. Give me love and like and follow my page. Thank you. Very dark man, very dark man, very dark man. Whether you are very dark man or very stupid dark man, we don't care. Soldier issue, you should leave soldier issue. Understand? If you are doing your things, don't mention soldiers. Understand? Don't mention soldiers. And if you say you will continue, we promise you that we will disgrace you in this country, this Nigeria. I swear to my living God. You even said we will learn a hard way. And we give you 3 days. If you no learn it in that hard way, I swear you will learn it in a hard way. And now you will post it through your Facebook account, your Facebook page. And na the last warning wey we warn you. No, wait. Very dark man. Wetin concern you concern Nigeria soldier? Eh? Hey! Very dark man. Nigeria soldiers no be Jenny's glow. No be Jenny's glow wey you close o. Guy. Sometimes in life, know where your boundary reach as influencer. Know how to talk to people. Soldiers na people wey be say they put am up to theirself to dey save the life of the masses, dey go war, so many things. So you no see any trending news again or anything to talk about again, or maybe probably person never die or something never happen to anything at all at all. No brand now to at least to close, because now all brand now dey get NAFDAC number now because of you. Whether na fake no be fake, NAFDAC now dey give them, because now NAFDAC have been making money now because of you have been doing advert for them. Wow, congratulations. But see yet, there are so many fake products today with NAFDAC number. Yes, just like pure water now, for those pure water, bottled water for roads, all of them. Na big big company get am, but na fake e be. If you even open am, you go, e get be. So you no see any of the clothes again now. Na soldier, my brother, you know they don warn you. At least life na brain brain. Na person wey dey alive, then they go sing song follow. So bro, they say make you be careful. They don give you their last warning now, because when e go happen, even your commenters, you no see anyone o. Because na people wey dey comment for your video say yes, you are doing well. Talk to them, yes. You yourself know say this Nigeria, right from the beginning reach now, Nigeria is corrupt. Yes. Since I was born, now I'm getting older. You no get anybody wey don come to say yes, this man na better person, except Yar'Adua wey don rule us for only once and e no last. The only good thing wey try to come Nigeria, e no last. So very dark man, be careful o, be careful. Soldier no be Blessing CEO. Soldier no be Jenny's Glow. Soldier no be all those girls. Be careful. Know your boundary. Know your lane. Dem dey vex o. And you dey claim rights. They know their own rights too. Because when e go happen, your commenters run leave you. They go japa. They go meow. To all the soldiers, with due respect, me myself, I gang up with am. We are sorry, you understand? If you get where e take offend you now, make una no vex. You understand? Because sometimes we dey talk pass ourselves. No be say get anything wey dey our back. Because I even see the video wey this very dark man go ready for slaughter people that day. Well, 2 days ago, abi 3 days ago, yeah, 3 to 4 days ago. You understand? Go that place, dey make interview. That is very, very dangerous. So this na political issue. You understand? You have to know say yes. If for like people carry like five, carry trailer, so many things. Go dey fight, go dey slaughter people, dey kill them, so many things, children. People wey see they lose value for children. So bro, you have to be careful. You understand? In this country, couple, these are our politicians. They get the way they take dey. You understand? Na person wey dey alive, they dey celebrate. So no too go carry get pride. Say yes, very dark man. No let your weight wey dey pump motivate you. Na weight wey dey hold anything, man rest, man rest. So you have to be careful, bro. Nigeria, I love you so much. They like what you do, but at least do am with brain, brain, brain. No involve yourself with the military. You understand? Military get their own war, they get their own government. E get the way they take dey. Because nobody dey smile for this country now. The hardship now dey affect everybody. So you have to mind your business, mind your lane, you understand? I know say no be your fault, no business to close now because you don open everybody eye. Even when they do fake products now, you don open their eye, you don try for that one. Everybody now dey get now that number. Every office in this country is corrupt. You no get country wey be say any office wey be say no corrupt for this country. Police station, bail is free. Go there, they bail you. You go, if they arrest you, you go bail yourself. You understand? So Very Dark Man, Nigeria love you. At least respect yourself. Respect yourself. Soldier man, una forgive am. Na una guy, na una person. You understand? We all na, in short, man say we all dey streets, but I know say una be people wey be say una put am up to una self. You understand? Very Dark Man dey street. Abeg, una forgive am. Una be government on una own. Abeg. I dey help you beg now. I dey help you beg now. I dey help you beg now. I know some of your mumu fans go say I'm very, very weak. I'm very, very weak. If soldier man use the anger wey they take go dey fight so many things, risk wey they take. Some of them never see their family for 4 days, 1 month, 2 months, never see their family. They use that anger to beat you. They go remove 10 years for your life.